bo bujalanya nangnai ingkai abino chini chaya suyao bo norok sana nangnai somas ni chaya suyao bo chung sawi tongo oba haike no joni laya kare chaya sarjakangke o abono charnani bagi se masai toklainai aba haikai no desh ni hamkrai bagai lokoni hamkrai bagai media samung khailai manna ingthung jotono press freedom laimani bisiti jeng o kaham samung khalai mannai aba haini kok kacharai no tirini o je national press day regainai ani kok kacharmung tai kok kisisa gabang masaka tan himba chin borong bisu gabang buji thaya bang hunyo o kok ma sajamani belakya hambai kok borong media forum ni president ngai norno kok kacharmung asung sistem jotona hambai खुलुमका अनि मङ रबिन कलय तिनी 16 नभेम्बर तिनी नेशनल प्रेस डे तिनी जत ककमा थुनाय सिनी ककमा थुनाय रनो आं थिनांगो काहाम ग्रंखे जते मुंसां यातिखे काहाम ग्रंखे सामखाय थांनानै बागै फ्रीडम के सामखाय थांनानै बागै जत ककमा थुनाय रनो खाबाय खुबाय काहाम याफरवा जतनो खुलुमका jotono happy national press day ke jung joto kok tuma thumna rok jung dora tv no sini samok khai tago lokurok ni jung dal tamor no jung kok tuma wa ai mok khai tago abuni logi to khoda ni jung dal tamor no bo jung phunugi tago ka abuni logi jung tini ni o chini important sal national press day ni salot phadi jung smai tanglaiano chini samong ni bisingte jung chini khoda dofa eba hastino jung kujugot langlaiano phadi jung obos smai tanglaiano Komalkanti Tripura long travel ni kok toma thumnai kok Tripura ni engai tini 16 November International World Press Day ni bagai ang chini kok toma thumnai rongno jotono kobogo je buskangni salobo kaham kurung khaina kok toma thumai thangtong jotono hambai joto all friend media jotono no abai kino national day joto kobrok media ni bisingtui jotono kecangni boyar sipjarnani obai kino media rongno jotono kaham bidini bisingtui chaitok mungbai obai ke kaham kurungke jotono khayei obai ke jotoni bisingtui no jotono update khlaiei joto lokorokno no kha kecang habrnani haibo kecang boyar sipjarnani obai hano kuno pati mungsang yewoi jotono kaham kurungke news coverage khayei jotono kaham kurungke khainani kurungke ang Nirvendra Dev Burma kobrok media forum ini ang saya jotono no kulungka thank you